Yang ling ade, misalné, baanga dadi guru, ling ade, buatné dadi guru SD, SMP, atau SMA? SMA lah. Ada betul? Yén SMA, idang sambilang ngledek murid jegég-jegég. Ih, aduh, emangnya bisa ngajain? Ngajain gampang. Tinggal masuk ke kelas, ke di kelas, baang ia tugas. Aduh sing, orahin ia melajah di dia, baang tugas. Alih negak sambil ngledek né jegég-jegégan. Iya, di kéto, aduh. Men yén uyut sanuri dé. Kalau kéto yén baang tugas kerja sama sanuri dé. Baang da rabangan. Iya, di kéto. Ada ngomong nilai kéngkén carané. Aluh, tuh, jeg gawakin ngomong nilai. Asal ban jegég-jegégan. Gedénan ngomong nilai. Cenik gitu. Aduh, yén kéné undukné, berarti ling ade cocokné jadi guru mah pecat. Adi pecat saya dadi guru nangkon. Ah, nggak pas jadi guru. Bang, dadi guru gedé gitu. Ih, dadi guru gedé di. Guru gedé, gedé nanawakan. Ih.